J'adore travailler aux ressources humaines. On apprend plein de petits secrets sur les gens. Margaret va nous montrer qu'elle a confiance en nous. Chérie, j'ai peur de trouver l'été un peu long. Les enfants sont au camp, je dessine des salles de bain. Pensez Brooklyn, des murs de briques et un urinoir. Meg veut que je me tienne debout. Oui. Les nouveaux voisins ont pas perdu de temps pour emménager. Salut chérie. T'espionnes encore les voisins? Oh. Hey. On est les Jones. La rue est magnifique. Les Chinois n'ont même pas de mots pour une rue comme ça. Ils diraient Chini He Ningunu Quadadidifrance. Parce que toi, tu le dis, ça sonne vraiment cool. Ils ont quelque chose de louche, tu trouves pas? Ils ont tous les deux beaucoup trop de talent et de style. Bienvenue au Cobra Club. L'endroit est surprenant. On dirait un serpent. Du vin de serpent, c'est un vrai cobra. Est-ce que vous auriez du tab? Je suis en train de suivre Nathalie Jones. Salut, Karen. Nathalie! J'appelais Tim pour lui laisser un message. Il aime que je le prévienne quand j'essaie de la lingerie. C'est une de nos petites folies. Toi et Jeff, vous en avez? On le fait très vite. Les enfants entrent souvent dans notre chambre. Qui sont-ils? Je comprends pas. J'ai besoin de preuves. J'espère que ce n'est pas de la paranoïa. Oh, qu'est-ce que c'est que ça? C'est un missile! C'est moi! Qu'est-ce que c'est que tous ces machins? Oh, rassurant! Qu'est-ce que c'est, toi? Karen! Maman a envie d'un gala. Jones ne sont pas ce qu'ils prétendent être. Une fois la confiance brisée, les choses peuvent dégénérer très vite. Dans la voiture, maintenant! Je compte jusqu'à 3 et encore, ok? 1, 2... Oh mon Dieu! Jeff! Stupide ou quoi? Je voulais prendre de l'avance! Je suis ta femme! Salut, mon lapin. Non, les biscuits sont pour vous deux. Le dernier, vous vous séparez. Séparez-vous, ce biscuit! Cette cravate est équipée d'un micro de surveillance miniature. Il est impossible à détecter. À l'aide! À l'aide! Oh, non! On ne sort plus très souvent, alors on essaie vraiment d'en profiter.